hakotor hamkrani lama o salbromno samung khlaiwi tongo montri bokhorok modi yago kwbangma samung bwtangno no Kokti salo Nagpuro thangkha montri bokhorok Narendra modi a salo bo Nagpur ni mahamars mungoi Nagpur ni simi sidil lama Kwtal no phiyokgwi rikha Nagpuro thangui bo Nagpur metro board ni members rok bai bo koklam khlaikha Nagpur ni aims eba All India Institute of Medical Science Nagpur tang Nagpur Mumbai Sabrudi Expressway no bo phiyokgwi rikha montri bokhorok Narendra Modi Nagpur Metro Phase 2 ni foundation sto no bo tobokha montri bokhorok a shalobini logebo tangkha Maharashtra ni montri okra Eknath Shinde yaksu montri okra Devendra Fadnavis Governor Bhagat Singh Kosyari Union Minister Nitin Gadkari tei Rosaheb Danve no khobwi kubuni kuchuk beremne adongrok a shalo kaisa pandawo koknarangna thangui montri bokhorok montri okra rokni thangrang hamya no belai no kulkha boshaka shortcut politics thangui tongkosong lukurokna lama hamya phonoknai rokno lukuni buskango tubunai obohaino thangrang thangnai rokno wngkha hakotor ni lukurokni jotoni kotor busu erengkok rubui lukurok thokai simi tongo borokno a salo Nagpuro bono belai naithothok hukumo rwchamangmo samung bai lam sokjaka bureau report kokhora।